welcome to channel Ian Saputra. Di sini saya akan memberikan tutorial gimana caranya mengukir blok mesin, skop dan yang lain-lain, guys. Di sini dasarannya catnya harus dihilangin dulu, dipoles dulu ya, guys. Ini ukirannya agak tipis. Untuk ukiran 3 dimensi 3D besok selanjutnya. Habis ini yang mudah dulu, guys. Ini awalan sudah dipoles. Ini harus kita gambar dulu polanya, guys. Nah, kita pola gambar batiknya pakai spidol permanen, guys, biar nggak mudah hilang. Terus untuk alatnya kita menggunakan pahatnya. Coba ya. Ini pahatnya tipis ya, guys, ujungnya runcing. Terus di sini agak ada lubangnya dikit, guys, nih. Ceglongan, guys. Ini biar tajam. Untuk bahannya harus menggunakan bahan baja serat padat. Lalu kita siapkan palunya, guys. Palu saya lebih suka menggunakan yang besar biar lebih cepat. Kalau untuk awalan yang belum pernah, gunakan palu yang lebih kecil dan ringan, guys. Nah, untuk cara bikinnya begini, guys. Ini kalau untuk bak mesin, khusus bak mesin kalian harus ada penahannya atau penjepit. Ini karena pahat saya udah tajam duluan, jadi nggak perlu penahan ya, guys. Ini kita coba ya, guys. Nah, posisi tangan harus begini. Ini untuk menekan, bagian sini untuk menekan dan dipegang begini, guys. Nah, jangan terlalu berdiri atau begini, tapi agak serong lurus begini, guys. Ini posisinya. Tinggal kita arahkan aja ya, guys. Sedikit harus ditekan, guys. Kita ikutin alur dari gambarannya ya, guys. Kunci utama dalam mengukir itu adalah kesabaran, ketabahan, dan amal dan perbuatan. Jika nggak berhasil, berarti amal perbuatan kalian kurang bagus. Nah, ini, guys, ini yang sudah selesai untuk pembuatan garis. Lalu kita buat efek agar terlihat nyata, guys. Nah, kita harus diberi garis-garis di dalam ukirannya, guys, seperti garis-garis daun kekeringan. Ingat, sabar, tabah, dan amal perbuatannya diperbaiki. Ya. Untuk yang utama kalian harus belajar cara memegang pahatnya, guys. Untuk di tutorial saya memang tidak banyak alat-alat yang rilis, guys, karena saya modal tikar bodoh cepet, tapi untuk hasil yang memuaskan. Kepuasan pelanggan itu adalah utama. Jika kalian bingung untuk pembuatan pahatnya ini, bisa pesan sama saya. 3 biji 300.000. Ya, dijamin awet, kuat, tahan lama. Ini kalau belum terbiasa tanpa penjepit agak susah, guys. Kalian harus menyiapkan penjepitnya, guys.
Oke guys, ini yang sudah jadi, ada contohnya. Kalau ditungguin sampai jadi nanti videonya lama guys, biar cepat. Ini hasilnya tuh. Ini ya sudah dibikin garis-garis ya guys. Ini garis tipis, jadi aman kalau buat motor harian yang suka modifikasi, tapi motor nggak harus dipakai buat kontes, cuman buat harian ini aman guys, nggak bakal pecah atau bolong bocor guys. Ini aman. Dan proses selanjutnya, oke guys, proses selanjutnya kita bikin motif total di sekitaran gambar ukirannya guys. Yang kita siapkan adalah tuner atau bor, tapi karena tuner saya udah rusak, ini pakai seadanya aja ya guys. Yang penting hasilnya rapi ya guys. Nih untuk matanya lihat, ini bulat, ini nggak tahu namanya guys. Ini bisa dibeli di aplikasi guys, Bukalapak ada, Lazada juga ada guys. Ini murah guys, per bijinya cuman goceng ini guys, murah sekali. Oke, kita coba ya. Untuk pembelian tuner untuk merek ini murah guys, hanya 300.000 udah komplit itu guys. Kecepatannya bisa kita atur guys, bisa maksimal sampai 6, tapi kita gunakan pelan aja guys ya. Kita buat motif total-totalnya guys, lihat posisinya juga sama kayak mengukir, miring guys, lihat. Untuk pembuatan motif totalnya harus ditapis ya guys, harus ditapis dan agak lebih lengket guys. Ini aja guys. Ini lebih aman daripada menggunakan pahat untuk total. Kalau pahat kemungkinan dia bisa atau berlubang guys. Coba bisa menggunakan paku baja, ujungnya dilempar ini, ataupun pakai pahat kayu, pahat layang juga bisa guys, tapi yang kecil, paling kecil, ukuran paling kecil guys. Kalau pahat layang banyak ditemuin di online shop guys. Yang gratis ya guys. Sudah jadi ya guys, ini yang udah selesai. Ini saya skip dulu ya yang buat ini, dan yang lain saya skip. Ini yang udah jadi ya. Ini motifnya motif ukir Jepara guys. Ini tutup kampas ereking guys. Ini udah jadi. Langkah selanjutnya setelah kita ukir begini, kita chrome. Habis kita chrome, untuk motif totalnya ini kita candy tone pakai cat candy kuning biasa itu guys. Oke guys, sekian dari saya, Bagus Painting Art dan Ilhan Saputra Channel. Semoga kalian bisa menggunakan tutorial dari saya. Mohon maaf jika salah kata-kata. Sekian, terima kasih. Bye bye.